Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala hadza syahratin syahrun mubarakun fihi lailatin khairun min alfi syahrin. Wa unzila fihil Qur'an hudan linnas. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala hadzan nabiyil karim wa rasulil azim Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi ila yaumiddin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wattaqu yauman turja'una fihi ilallah, summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Pada malitutuki mennang, malitutuiwi aleta lao ri siddi esso. Iyanaritu esso pura najjanciangeng Puang Allah Ta'ala, rigau engkata lisu maneng matu mangolo untuk pertanggungjawabkangngi sininna pangkauketta ko linoe. Inappa nawala'ni Puang Allah Ta'ala sininna gau-gautta, napasukku-sukkui pamale'na. Wa hum la yuzlamun, anrengnge de'tona gaga tau lai gau-gau bawang. Tidak ada lagi manusia yang dizalimi, karena kehidupan waktu itu adalah kehidupan transparansi, jujur, de'na gaga-gaga le subbu. Oleh karena itu, sininna umma selleng malebbi'e hadir, ri lalenna iya kesempatan mabbarakkae, tentu de'tona naperlu le rampe yasengnge tata cara puasa, eke engka parellu maladde ijagai informasi pole ko setangnge. Makkedai setangnge, yako de ulle malai okko pammulanna Ramalang, pakabiling-pilingngi okki tengngana. Yako de ulle malai okki tengngana, okki cappa'na. Informasi itu bocor. Jaji iyaro Nabitta, pene matoai puasae, pene narre'i pabbekkenna. Marepa yengkalinga iya kakae. Artinya apa? Engka aga-aga ri lalenna amalan kita yang kita lakukan ini, maladde makkasolang. Kira-kira yako puasae nasolangi manessa de tummanre, tumminung, patangessoi kan rusak. Manessa, tapi engka gaga de napaita cappu appalanna. Iyana nappaseng Nabitta, hati-hati di situ. Aga iyaro, "Man lam yada'u qaula zur wal amala bihi, falaisa lillahi hajatan wa ayyada'a syarabahu wa ta'amahu." Ancaman ini. Jaji engka yaseng qaula zur. Yasengnge qaula zur iyanaritu perkataan-perkataan, ucapan yang bisa membawa dosa. Iyaro bahaya ro de napaita. Jadi makkedai liwasemmi nadekka nalolongeng. Jadi okko tu isilaingeng napodangngi sempajangnge sibawa puasa. Yapo tu kutu massempajang, asal massempajangngi sudah ada nilainya itu. Sudah ada nilainya. Demi napada-pada maneng nilainna. Bangsana di rike makkokkoe, de napada-pada nilainna sempajangnge pigau itu. Makkeda Nabitta, engka tau nilai pahalanya, salatnya iyanaritu sepersepuluh, sepersembilan, seperdelapan, sampai seperdua. gangka seperdua. Nappa manesseng kena lolong attai appalang. Kelebihanna sempajangnge, iya tosi tu puasae de. Iya tosi tu puasae nabarakkangngi Puang Allah Ta'ala appalanna rahasia sampai di akhirat. Eke bahayana engka yaseng cappu. Hancur, habitat a'maluhum. Bahayana tosi puasa. Jaji naro padangngi melo kira-kira lairitai aga yaseng kuala zur yang bisa menghancurkan nilai puasa. Tuh. Engka satu riwayat yang bisa kita pelajari. Engka nengka Nabitta nangaji surah iya nabacai iyanaritu surah An-Naba. Ya, An-Naba. Nabaca Nabitta mangaji, mangaji lettu cappa'na. Purai mangaji, engka salah siddi sahabatna yaseng Muaz bin Jabal. Tudang ko seddena. Iya, iyaro Muaz bin Jabal, iyaro surona mateppe'na Nabitta, kinasuro lo maddakwa ku luar negeri, tempona matoani. Paddena nulle makka alena kasi, iko na cedde. Na, lo pasallangi te ko Yaman, okko tunrana makkukkote mamusu i Palestina, Israel dan sebagainya. Nasaba okko Israel itu mega mato selleng, tania tu kapere mana te kutu tania. Banyak orang Islam di situ, lompa sellengi, mupagguri massempajang, mupagguri massyahadat dan seterusnya. Akkoro tugasna. Okkoniro podangngi makkutanai Muaz bin Jabal ko Nabitta, "Ya Rasulullah, agaro kira-kira kandungan aga akkattana iyaro nang edenre tabacaero surah An-Naba?" Iyaro Nabitta podangngi tempona laitanai okko Muaz de namatte. Mammekko nappa maddunu e matanna. Di dalam dikatakan itu mukabbalalatu itu ya, jadi merica olo wajujunna nataro wae mata. Jaji makkedai Muaz, "Eh, surona Allah Ta'ala, taddampengengnga. De toga jero nasala baktiku makkutano nangero." Nakkada de, makkada, "Magi pale namasinyawata?" Nakkada, "Iya tu agaga makkutanangnge agaga mappakatau-tau." Karena memang surah An-Naba itu, coba-coba bacai, memang dia bercerita tentang kehancuran alam ini. An-Naba itu. Peristiwa yang sudah ditetapkan oleh Allah terjadi kehancuran total. Makkedai Nabitta, "Iya matu ko nalullunni Puang Allah Ta'ala lino iye pada kasoro, napasilullunni langi'e." Seluruh yang sudah ditetapkan oleh Allah manzila namanya, melanggar manenni, iyaro wae itu mariawae onroanna menre'ni ase bulue. Iyaro bulue make tedde maddeccani. Langie make tedde maruttunni, semua sudah melanggar aturan. Itu namanya kehancuran total. Dan itu pasti terjadi. Pasti terjadi. Iya ko cappuni purani lullu Puang Allah Ta'ala lino iye, mumpung itu akhirat. Jadi itu makkokko akhirat tidak ada orang yang tahu. Depa gaga masih diceritakan di dalam Al-Quran. Pada mati lo nariki ko makkadaka, konri monro essoe makkokkoe. Rahasia de atau missengngi. Siang itu, konri monro siang. Iya patu nobba siangnge ko cappuni wenni, makkotoro matu. Yoko tallunni matu engke'ro linoe maupun akhirat. Iro podangngi. Nah, jaji iyako takko purani kajajiang engke'e, dibangkitkanlah manusia, ini cerita Nabi ini. Laipatokkonni tauwe, maka manusia datang berkelompok-kelompok. Jaji detu nasigaru tekor matu. Leammati kelompok napassempajangnge, leammati tau Lo salae, le mati dan sebagainya. De nasigaru, gaga kanjae, gaga majae. Nappa makkeda Nabitta, di situlah nanti kita lihat karakter manusia berbeda-beda. Sesuai yauma yasdurun nasu ashtatan liyurau a'malahum. Manusia berbeda-beda sikap dan karakternya sesuai dengan amalan yang pernah dilakukan di dunia. Jaji engka nappa podangngi Nabitta, makkeda okkoniro matu tau ko le rimpai, digiring dari alamul barzah kepada mahsyar. Jaji depa tu ga ahera, depa ga ahera. Jaji sininna ero tomatoatta, neneta dan sebagainya, mulai dari Adam sampai sekarang depa ga lo ahera. Makkukkoe masih menunggu namanya di alamul barzah. Mattajeng maneng mupi tu. Kemudian iyaro te mattajeng ero masih perlu bantuan. Perlu ladde mopa bantuan, neneta perlu bantuan itu. Makanya laikiringkang aga-aga, taniami anre, taniana anre kiringangngi, taniana idi matoro soal messo, soal baliwasa taniana. Tapi yang dibutuhkan adalah doa dari peninggalannya, anakna, nenena, bainena, appona, dan sebagainya. Iyanatu mpe makanja, iya kutu magama maneng laleng pola. Kuammengngi na engka pakkiringeng, iyarega amal jariah yang pernah kita lakukan itu yang mengalir terus. Jaji, lainni koro kehidupangnge podangngi, walengngi contoh makkoe. Yako engka tau natelleng kappala ku tengngana tasi'e, aja takiringengngi waramparanna berlian, bulaweng yang ratusan juta harganya itu tidak diperlukan. Tania bettunna. Tacoba-coba ni gare kiringengngi ban bekas yang harganya 3.500, mario. Kenapa waktunya? Makkotoro podangngi pada masyarakat. Makkotoro, Bang. Melo mani ilo doang tomatoatta, insya Allah anakna, keluargana melo doang pasti sampai. Yapa gaje tu kutu sipulu-pulu makkoe. Natappa engka pakkiringeng pole pada kutu matterima gaji, engka pakkiringeng mikoe. Engka toni pakkiringenna anggota idi dega. Maka kasi iyaro tau mateta ro. Jana nyawana makkoro bawang ibaratnya itu. Nah, sininna umma semalebbikeng engka hadir, engka nacurita Nabitta makkoe. Iyako laigeserni tauwe, laigiring mallaleng nakabela, pada lainni kedona tauwe. Engka kedo pertama, alladzi yamsi wa huwa yakhrisyu wajhahu. Engka tau mallaleng, mappammulai mallaleng tuni karea kitappana maddara-dara. Jaji makkutanai Muaz, "Ya Rasulullah, limaza zalika ya Rasulullah?" Aga akkalebarakenna iya nengka mappakkoe? Jadi makkeda Nabitta, itulah sifat orang-orang yang suka memfitnah, menggunjing, mappau-pau ri monri. Bahayana, jaji iya riaseng qaula zur. Yaseng qaula zur menghancurkan puasa, kita tidak sadari. Mappau-pau, mappau-pau ja maksudku iya, de to mereka aku mappau-pau decengmu. Kan ku mappau-pau deceng te makkeda, iya tumbo iyanu, rajin lo massempajang, aku tukkuro, rimunrikan makanja'mo iyaro. Tapi kalau menggunjing, meremehkan orang, wah, inilah yang menghancurkan puasa. Yang kedua, makkeda Nabitta, "Alladzi yamsi ala arba'in kal hayawanat, ala arba'in." Mallalengngi eppa ajena. Jadi engka tau mallaleng eppa ajena, bettuangenna makkalolo, nappa le rimpa. Ya. Makkedai Muaz, aga siakkaberakenna iyaro surona Allah Ta'ala? Nakkeda, itulah orang yang selalu suka berselisih dengan tetangganya, saudaranya. Jaji, tu siaddampa-dampengeng je, ro ko engka atassalang okko, terutama ini tetangga ini yang harus kita jaga. Napanrasaki mappuasa, maliwa sebbang. Aja tesisala. Kemudian, alladzi yamshi wa huwa yanzifu min famihi. Engka to tau tuli massu nanai, mallala massu nanai pole sumpanna maddara. Maka dai Umas, "Limaza zalika ya Rasulullah? Tamsil apa itu ya Rasulullah?" Nakkeda, "Iyanaro bangsa penjual." Wah, pabbalu, mega, makenna manengngi tu pabbalu maneng je. Itulah penjual yang suka menjajakan jualannya dengan cara berdusta. Bahayana. Iyaro sere nasso, loka melli doriang, okkoro seddena lapangangngi. Makkedaka, "Maga je doriangnge makanja-kanja mo ya?" Nakkeda, "Iye de to, tama iya mitai, dessa makanja gatu." Iya ko tu melo reke pahasale gake maja, tetapi sesungguhnya itu sudah benar. Daripada tu mabbalu, na tu mabbelle. Yappitangngi makanja e, yale maja, yabbering maja. Ya, apa gitu itu. Itu ada seorang sufi, podangngi sufi. Orang sufi itu artinya orang yang membersihkan jiwanya. Akhirat manina noloi. Iseng orang sufi. Laoi pasae. Iyaro podangngi lona pasae, de nalettu nalisu. Jaji makkutanai tauwe, "Ya Ustaz, magi talisu de patatama pasae?" Nakkeda, "Atoga makkanre ya pie laleng pasa." Kuherangi tauwe makkeda, "De je gaga ro Ustaz e, de je gaga ro api." Nakkeda engka jero ko sunnae pasae. Jaji lao te selidiki koroe, engka koro podangngi pabbalu, dua koro gaga, hati-hatiki Pak ya, mattimbang-timbang na mallitere. Okki tu bahaya ladda tu, onranna ko tu manggarogoti setangnge tu, idi pabbalu ita, idi maneng. Hati-hati sekali, sinampa mi je lino yunri e. Dalle e pole mi ko Puang Allah Ta'ala, mabbarakka e mi parellu. Kira. Kemudian, alladzi yashtaruna ra'san ala aqiban. Engka to tau mallaleng tuli mabbaliccu-biccuang, jungkir balik. Makkedai Muaz, "Limaza zalika ya Rasulullah?" Aga tosi akkattani ro makkoro? Nakkeda, "Iyanaro bangsa tau siang malam selalu menghitung-hitung harta, mengumpulkan harta, lalu kemudian tidak disedekah." De nengka napasukka. Iya. De nengka napasu sekke'na. Na iyatu yasengnge, ko missengngi bahasana yasengnge korupsi, ghalla, ghalla, yaghillu, yaghlul. Iya ko miki misseng bahasa Arab naseng korupsi ero. Apa iyatu ko de napassu sekke'na te korupsi tu asenna. Tania iyatu bank negara tania. Yasengnge korupsi, kita mengambil hak orang lain. Akko riaseng korupsi ro. Na iya ko nadapi siapa sekkekeng waramparatta, na de tapassui hakna tau itu tanre. Api ranaka itu. Hakna itu. Idi memang sama kereso. Eke anunna tau iya tu lebbinna. Anunna tau haknya. Ampe itu kutu massekka, Pak, de wedding reke le tunda-tunda to makkeda, "We, mega kapang barakka'na ko ramalangi nappa tu massekka." Malebbi-lebbi apalana, oh, salah itu prinsip begitu. Ini namanya menzalimi, lai tunda-tunda iyaro pemberian kepada orang lain. Wedding kasi lettu, gagi de pernah lettu itanya si. Apa na menti ko ramalangi makkue, engka to massumbang, wenni ganjil pi, dan engka Lailatul Qadar ko sala topa. Pokoknya mulai dari malam pertama sampai terakhir dimuliakan semua. Dimuliakan semua itu. Satu bulan. De'ga dipasilangan. Makkiro. Karena zakat dinilai dari ikhlasnya. Nah, sini no masa melebihkan ke hadir. Kemudian masih ada satu kata Nabi, yaitu alladzi wajhahu kal badri, wa yamshi kal barqi. Engka tau podangngi siddi kelompok mallaleng. Mabela mopi, namasianna iyaro lalengnge pada lampu, aga senna, lampu sorotte. Siddi kelompok cahaya. Wih, luar biasana siddi kelompok iye. Jadi di situ dikatakan kal barqi, wajahnya seperti bulan purnama. Di lain hadis dikatakan wujuhum kal kawakib, wajahnya bercahaya seperti bintang. Upa paga tau iye. Kemudian dia melintas dengan cepat. Malessi nola lalengnge magai. Taissengngi iyatu sempajangnge, tapi go itu cahaya. As-salatu nurun. Iyatu kutu massempajang kita membuat cahaya di akhirat nanti. Masih lalengnge ola, masagena, mapaccing. Sempajang itu. Itu siatu reke sekke'e memperlancar. Apa iya sekke'e mabbicara waramparang tauwe. Iya seng waramparang, esso ri monri matu okko pengadilanna Puang Allah Ta'ala, duang rupa pakkutanana. Konri pole to gaga mololongeng, konri mappakeguna. Jaji malampe proses na tu waramparang ile proses. Jadi iya ko makanjai bateta massekke, ko engka dalle'ta tapasilele ko padatta rupa tau yang membutuhkan mempercepat perjalanan. Nakiro podangngi ro kelebihanna ro. Kira-kira. Nah, sini no masa melekeng kade, makkeda Muaz, kega bangsa iyaro tau ro. Dana iyanaro bangsa, ya, salat dulu, makkeda yahsyuruna yaumal qiyamati, ya, idza sami'na al-azan. Makkeda rekeng malaika e, he. Luar biasa batena Puang Allah Ta'ala, malekko alabbireng. Luar biasa ladde mengka mana makkuatu, jaji berarti taissengie. Iya ko makanjai amala'na tauwe, matanrei darajatna na malaikae. Taissengi ro bawaro. Itu kelebihannya manusia. Lebih tinggi derajat manusia daripada malaikat. Iya ko coco'i. Tapi taissengi, iya ko salai batena beragama, lebih mariawai na iya olokolo'e. Nakiro. Kan mereka pattengkalinga tu, makkeda iya ko engka nyare jaddala, yarega engka asu mabbokka setang, yarega engka manu takkajenna, de namalasa iya tu nengkalingai tauwe, engka gaga nengkalinga, masessai calla. Yaseng azab kubur. Yang diizinkan mendengar adalah hewan, binatang, bukan manusia. De tu, de nabbokka setang tu maksudnya. Mitoi mengkalinga, yoko pura nengkalinga makkedai olokolo'e. We, nalai deceng dewang tedi tau. Nalai deceng mancu olokolo mo, maga tasedding. Nana maran tanre darajana. Sini no masa melebbikeng ke hadir. Jadi, salat, ya. Engka siddi pedangngi sahabatna Nabitta. Iya sahabatna Nabitta, 200 kilometer dari kota Makkah rumahnya. Tetapi aktif mengikuti pengajian di Mekah. Setiap engka acara engkai. Termasuk juga kalau wi mammusu tau tingke maccio, tapi de nissengi Nabitta makkeda engka anggota ti maccio makko, de nissengi, tidak pernah dikenal. Onro napojinna loi siba Nabitta samanna iyaro engka jadwal makkeda okki mellau, mesika tama Mekah, mesika maccio. Napoji ladde sibae Nabitta. Nengka-nengka siddi wettu nengkalinga karebai makkeda cappuni tu Korangnge turun dari langit. 30 juz. Apa itu Korangnge padangi 30 gesu tu okko tersimpan di yasengnge Lauhil Mahfuz. Yasengnge to? Lauhil Mahfuz, engka siddi onrong yaseng papan terpelihara, asenna iyaro. Itulah yang dijaga oleh 19 malaikat. Quran itu 30 gesu. Turun dari kalam Allah ke Lauhil Mahfuz pada 17 Ramadan. Itu ceritanya itu. Jadi, tapi aja mo takkada 17 pi wasumba, 17 lettu, aja mo pappada-pada maneng, tidak ada dibedakan. Jaji, okko ero padangnge ero, iyanaro tuli luttu Jibril lo male taccedde-cedde, nacicili sesuai dengan kebutuhan selama 30, ya, 42, anak, serta 23 tahun. Napacappu iyaro ke. Tempo napodangngi engke, de nisseng senna, namo senna jadi tu de nisseng, tidak disebutkan dalam kitab. Tempona naissenni makkeda cappuni Korangnge ye. Ai, naperrangngi, naddeppe ko Nabitta. Ai, surona Allah Ta'ala, engka jero meopo. Eke mitta ladde na meopo mena seddi podangngi. Nakada agaro, makkedai pakkutanana, "Sa'altuka marafiqaka fil jannah." He surona Allah Ta'ala, de'ga wedding tilawang kasi ko Puang Allah Ta'ala, kuammengngi tuli sibawaki matteru. Aja no ko lino bawang lettu ahera, fil jannah, meni tama suruga iyate. De'ga na cocok. Jaji makkeda Nabitta, "Bisa, a'inni, tapi syaratnya adalah imla nafsaka bi kasrati sujud." Iyaro persyaratan ro. Artinya iya gaga idi mana tu napodang. Tania iyaro bawang berarti siddi napodang. "Imla nafsaka bi kasrati sujud." Pegai sujudmu. Magi tasedding nakkeda sujud, magi de nakkeda sempajang. Padahal yang dimaksud itu salat. Magai nasaba iyaro sangnge sujud, engka filosofis di situ yang sangat dalam sekali. Ya, makkedai, anggota badan yang paling kita hormati adalah wajah. Tappae. Yang paling kita hormati itu, idi gere ogie. Ite idi ogie, ya, nabampa kita poncitta, nabampa lekkatta, tidak ada masalah. Tapi kita coba-coba leppai. Bagian kepala, mati taruhannya. Kenapa kita hormati? Tetapi sininna masa malebbi kengke hadir, narekko tu massempajang, ya, kepala yang kita hormati itu turun ke bawah sejajar dengan telapak kaki. Artinya tidak ada daya dan kekuatan di hadapan Allah yang Maha Besar. Jadi de'gaga angketta. Itu hakikatnya salat itu, Pak. Jadi itu kutu sujud, tasakame itu kutu sujud. Mabbici-biciki ko sajadang itu. Engka tu lai baca kutu sujud. Mabbici-biciki, tasakame itu gaga itu didengar oleh alam semesta. Terdengar itu bergetar. Luar biasanya itu sujud itu. Nah, iyana riaseng pegaiwi sujudmu, sininna masa berbikin hadir. Ya. Lagi 5 menit. Sininna masa berbikin hadir, meka jolo podangi, kuammengngi lette kalau ko jolo masalah nuzulul Quran. Parellu jolo irissengi ero, kuammengngi namatedde nyawae kutu mangaji, lairissengi jolo ero makkeda aga yaseng Quran, Al-Quran, supaya ada rasa cinta kita membacanya. Yasengnge Quran kalamullah, kalamullahil mu'jizu. Perkataan Allah berupa mukjizat. Iya mahal ini. Iya maka ladde tanre nilainna. Mukjizat. Nasaba sininna mukjizatte purae napaturu Puang Allah Ta'ala lokko nabi-nabi maddioloe. Ya. De'pa gaga cau rajai nilainna Al-Quran yang dibawa oleh Muhammad, de'pa gaga. Iyatu rekeng itu kumakdete napui tasi'e, itu tinggal cerita. Laitunui api de nanre, tinggal cerita. Nappia tekkana naca jula, tinggal cerita. Tetapi Al-Quran adalah mukjizat terbesar. Lettu makkokkoe tidak dirasakan manfaatnya oleh manusia sampai dunia kiamat. Nigi-nigi tau missalai Al-Quran, namopi ko kemajuan teknologi, pasti akan sesat dan hancur. Pasti itu. Toh? Maka jacana teko Jepang. Engka manenni ilmu pengetahuan kuro. Napalla'ni, makkabuni bola yang terbuat dari karet supaya kue bangtane goyang makkoe. De'gaga, hancur semua di Kobe. Mati semua orang de. Napitangngi raja kuasanna Puang Allah Ta'ala, makkadai, "Oki paddissengnge de gaccauka." Tacoba-coba gare berpikir ki. Ha? 1500 tau mappura laloe angkana pura noki te korangnge, depa gaga sisala teknologi latu makkokkoe. Bahkan pene nalami te rujukan Amerika, Australia, Perancis dan sebagainya. Nalami te rujukan, biasai napau nabitta. Makkada engka matu nengka wettu satu saat nanti engka api malluwa pole ke yawana tasi'e, dega to mi mateppe. Maka engka ga pale api ko tasi itu kecaranmu itu, sekarang sudah terbukti. Ada gunung Merapi di bawah laut. Magi tasedding kan nabitta ro de nengka nakkuliah tu. Ini namanya wahyu yang harus kita baca, Pak. Yang harus kita taati. Engka to siddi spionase. Yasengnge spionase intelijen. Nabaca, tania sellengnge. Nabaca korangnge, nalolongengngi okko yae makkeda, "Bala qadirina ala an nusawwiya banana." Mappikiri makkeda, "Aga ro bettuangenna Puang Allah Ta'ala? Esso ri munri matu napasipulungngi jari-jarinna te. Desa diga manfaatna." Ternyata setelah dia pikirkan, dia renungkan ayat-ayat Allah, oh, nalolongeng makkeda, "Okko lalenna lanro aleta engka gaga de nengka nabbelle." Apa itu? Garis tangan. Itulah yang dikembang sekarang menjadi sidik jari yang masih berguna, masih dimanfaatkan oleh para spionase sekarang. Iyatu ko CCTV, marepa mopa manjadi kasus, naroba-roba te. Iya ku iya tidak. Nalolongeng site makkokko, makko setengah ko narato. Tetap muncul, tetap itu garis-garis tangan. Nah, gara-gara itu mereka masuk Islam. Itu rukanya kurang. Jadi saya kembali, Pak, bahwa marilah kita tingkatkan membaca Al-Quran. Aja ki gaga de nisseng mengaji. Apa itu kelebihanna yasengnge mengaji, de gaga yaseng terlambat. De tu na itu nacata Puang Allah Ta'ala, makkeda, "Weh, makanja tajwidna ye. Patama suruga, makanja i sara baca de nakkoro." Elotami, mulai sekarang kita mau mulai. Jangan tunggu besok. Itu yang masuk dalam buku induk. Maka dia itu melo magguru. Itu yang menyebabkan kita masuk surga, insya Allah. Ah, namu muari aja gigi gaga putus asa. Ya, Allah Maha Tahu itu segalanya. Ya, semoga pada bulan Ramadan ini kita manfaatkan sebaik-baiknya sampai akhir. Ya, Pak Desa makkeda idapi ga Ramalappe masito kan ya, kalau ita-ita ki makko. Kalau tanga-tanga manengi kan sudah banyak yang tidak ada lagi. Dengan satu pemikiran, makkeda namoro ya matu taddetto, kira ya. Jadi tidak ada jalan lain kecuali kita memperbanyak bekal untuk menghadapi persoalan yang pasti terjadi. Semoga Allah memberikan berkah kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.